Shalom man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, i jenda kami membahas kerna bahan PA Morianta i bas Minggu 22 seh 28 Mei 2022. Erpalasken ogenta 1 Korinti 7 ayat 10 seh 11. Temata njagai kiniersadan perjabun. Jadi banci sioge bas inganta sada persada. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken temata enda e mekap njagai kiniersadan perjabun. Enda ngingetken kita selaku Moria, selaku ndehara, selaku nande, gelahna banci min kita tetap lalap menjaga keharmonisan keluarga, bage pe keutuhan rumah tangga kita. Saling menghargai antara suami dengan istri, bage pe tidak menyakiti antara suami, istri, dan juga terhadap anak, bage pe tidak egois kita i tengah-tengah kegeluhenta, sebabna adi la lit biak keegoisan i bas kita, tentu kita banci saling mendukung antara suami, istri, dan juga anak di dalam rumah tangga kita. Tujun PA-ta jenda lit dua, si pemena gelah Moria ngasup nuriken perentah Tuhan kerna perjabun i bas teks. Jadi, i bas teksta, 1 Korinti 7 ayat 10 seh 11, makana i bas ayat 10 Paulus mengakui makana ate Dibata min perjabun e tahan rasa lalap. Tapi Paulus pe menyadari maka maun-maun erkiteken lanai tertahanken situasi jabu e, e maka banci saja terjadi pe kesirangen i tengah-tengah perjabun. Jadi, i jenda Paulus labo ngerana kerna perceraian si isetujui Tuhan erkiteken alasan erlua-lua. Jadi banci sioge i bas Matius 19 ayat 9. Jadi labo perceraian jenda si ibahas Rasul Paulus i bas kitab Korinti enda bagi si itulisken i bas Matius 19 ayat 9. Tapi sebalikna, Paulus jenda ngerana kerna kesirangen perbulangen ras ndehara, tapi la lit perceraian si resmi. Jadi istilah si genduari banci kataken ntah pisah ranjang bagelah. Lanai sada rumah antara perbulangen ras ndehara, tapi la lit kesirangen secara resmi. Jadi, banci saja si maksudken Rasul Paulus i jenda e mekap, i ja salah sada i bas pasangen e erlagu langkah si labo mehuli. Jadi, erkiteken salah sada i bas pasangen e erlagu langkah si la mehuli, e maka banci enda membahayaken kegeluhen anggota jabu, la saja membahayakan fisik karena ada kekerasan mungkin di dalam rumah tangga, tapi banci pe enda berdampak ku bas sisi kerohanian. Janah i bas dampak fisik, kerohanian bage pe psikis enda, la saja mun pasangen si berdampak, la saja ndehara ntah pe perbulangen si berdampak, tapi si mbelinna mun dampakna e mekap nandangi anak i tengah-tengah jabu. Jadi enda me si imaksudken Rasul Paulus i jenda, maka i ja salah sada i bas pasangen e erlagu langkah si labo mehuli, si banci membahayaken anggota jabu e, janah i jenda lit ia kesirangen ingan tading, tapi labo perceraian. E maka i bas situasi si bagenda rupana, si mehulina e mekap adi salah sada pasangen e ntah ndehara ntah perbulangen nadingken rumahna, tapi labo nadingken rumah guna lawes erjabu. Jadi e i bas tafsirna makana i bas kitab 1 Korinti 7 ayat 10 seh 11 enda, makana erkiteken i tengah-tengah jabu e lanai lit kedamen, janah banci membahayaken salah sada anggota jabu e, karena mungkin ada kekerasan dalam rumah tangga si banci berdampak ku bas fisik, psikis, bage pe rohani. E maka salah sada i je e mekap nadingken rumah e, tapi itadingkenna rumah e, tapi bukan untuk berumah tangga kembali. E me maksudna i bas nasta enda. E makana labo terukuri kita kerna uga Paulus ngatakenca, bicara isingetken i je amin gia lit i je lalap perubaten, amin gia lit i je lalap penyiksaan harus igengken ningen i tengah-tengah jabu e. Mungkin la terukuri kita adi e sempat ipesanken Rasul Paulus. Tapi maksud Rasul Paulus i jenda, makana adi lit terjadi i tengah-tengah jabu e, mungkin terjadi kekasaran, mungkin lit i je terjadi kekerasan dalam rumah tangga, seh paksa mungkin sudah melukai fisik, janah banci terganggu psikologina. Adi enggo fisik kapndu lanai bo sehat, psikologi pe enggo terganggu, uga nari nge ningen banci rohani terbangun, me bage. Jadi, i jenda me Rasul Paulus, si imaksudken i bas teks enda, makana, i bas situasi si bagenda rupana, adi terjadi kekerasan, terjadi i je, si enggo membahayakan fisik, psikis anggota jabu e, Banci ia untuk sementara lebe lanai ras tading, tapi labo dalam artian la ras tading, ia, berumah tangga kembali. Jadi, jelas jenda si maksudkenna i bas ogenta jenda maka nina i bas ayat 10 seh 11, Man kalak si enggo erjabu kuperentahken, enda labo perentahku, tapi perentah Tuhan, sekalak ndehara la banci nadingken perbulangenna. La banci nadingken perbulangenna, tapi adi i jenda enggo terjadi i je kekasaran, enggo terjadi i je, sudah menyakiti fisik atau psikis, enda Rasul Paulus ngatakenca, mungkin tah lebih baik la lebe ras tading i je, tapi labo dalam artian harus ia berumah tangga. Ayat 11, adi itadingkenna ulanai erjabu pala mulihken ia man perbulangenna e. Bage pe sekalak perbulangen la banci ngulihken ndeharana. Yang dia maksudkan di sini, amin gia enggo ndai lanai tading sada jabu erkiteken lit i je mungkin kekerasen, ya. Kekerasen si enggo ncedai fisik, psikis bage pe rohani. Tapi labo dalam artian la ras tading ia erjabu ka. Tapi harus ulangina ka, sabap banci kap kenca lanai ras i je tading, enggo lit perubahan me bage, daripada i je lap gengkenna seh kari mungkin saja seh mate isiksana, mungkin, ibereken lebe waktu guna banci rukur nina kin istilahna rukur sadar si debanna. Em si maksudken Rasul Paulus i jenda. Tapi intina maka kesirangen labo banci lit, perceraian labo banci lit. Tapi pembelajaran kepada pasangan itu mungkin bisa si maksudken Rasul Paulus i jenda, makana erlajar pasangan e uga ia banci saling menghargai. Asa banci adina, ras jilap tading mungkin reh kasarna, tapi untuk sementara. Tapi labo dalam artian, ia cerai, tapi mungkin, la ras untuk tading sementara gelah banci berubah. Janah, kami percaya labo enda banci memperkeruh suasana, ya. Jadi jenda ngasup neriken perentah Tuhan kerna perjabun i bas teks, maka kersirangen, perceraian la banci lit. Amin gia mungkin saja pernah terjadi bagenda ndai, mungkin ntah lit, itadingkenna ndehara ntah perbulangenna karena kekerasan fisik, ya. Mungkin karena kekerasan fisik, lit i je penyiksaan, tapi labo dalam artian harus sirang, tetap ijaga keutuhan rumah tangga e. Sabap banci saja mulih kari ku rumah, enggo lit perubahan terjadi i je. Si peduaken tujunna jenda gelah Moria tetap setia i bas komitmen nggeluh i bas perjabun janah mpegegehi jabu si paksana ragung. Jadi, setia i bas komitmen nggeluh, kembali ku bas teksta ndai, makana amin lit pe i je mungkin la bagi ukurta, mungkin saja pengerana perbulangen, mungkin saja perlakuan, i bas keluarga nari mungkin ntah kurang baik, kurang adil siakap, kurang mehuli siakap, labo e alasenta guna sirang ras bercerai. Sekali pe mungkin la siangka ntah lit pe terjadi bagenda ndai sempat la tading ras sada rumah, tapi bukan itu alasan untuk banci bercerai, tapi tetap kembali kepada perbulangen. Pala kematen si nirangkenca, sabap jelma enda uga pe jahatna ningen, banci ka nge berubah sada paksa. Mungkin dia sering kasar, mungkin dia sering melakukan kekerasan, tapi sada paksa sibereken pembelajaran, pengertian man bana, dibalas dengan kasih sayang, enda banci saja lit terjadi perubahan. Jadi tetap setia i bas komitmen nggeluh i bas perjabun, menjaga keutuhan rumah tangga e. Pemana adi pasangan pe menyakiti kita, kita membalas dengan tidak menyakiti. Kasar e man banta, kita balas dengan kelemahlembutan, sada paksa pasti nge enda ulangi kekerina luluh, bage me ia kembali, ia akan sadar juga. Jadi, mpegegehi jabu si paksana ranggung. Jadi, ranggung mungkin bagi ndai ia ntah paksana la ia ras sada rumah, tapi lang ia bercerai, em tugasta guna mpegegehi ia. Jadi sibereken man bana motivasi, maka, kita mempertahankan keluarga itu bukan hanya untuk menjaga wibawa keluarganta, tapi termasuk pe demi anak kita. Bage pe, bagi kai si enggo iperentahken Tuhan, ola terjadi perceraian kecuali kematen. Gua e, adina lit terjadi suruh kekasaran, isiksana aku, imaki-makina. mungkin sajalah ibatasina sen man bangku, me bage. Tapi i jenda me kita harus tetap menjaga keharmonisan rumah tangga. Ertina, janganlah dari kita wanita ini datangnya kata-kata perceraian ini. Tapi tetap sipertahanken jabunta, sebab adina i bas kita lalap mempertahankan jabunta, teklah kita di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil. Percayalah kita sada paksa, pasti Tuhan pulihkan hatinya. Tetap sitotoken pasangenta e, gelah Tuhan si ngubahken perukurenna. Mungkin kita la banci, mungkin kita la ngasup, tapi Dibata i bas Tuhan la lit si perkara si metahan. E maka dilitken genduari si paksana ranggung. Mungkin e si maksudku Rasul Paulus i jenda, ya, lanai ras tading, tapi lang ia bercerai, ranggung me bage. Di situlah kita, kehadiran kita selaku Moria, ola ka baba lau las man bana, tapi babalah lau si mbergeh, ertina, ya, uga kin kak ndut jelma enda la litna, ya, kita pertahankanlah jabu kita. Sabap Dibata labo ngena atena perceraian. Jadi, mon-mon kasar perbulangen e lit ka kin pengaruhna i bas kita Moria enda me bage. Kita ka kin pe mon-mon labo sirgaken perbulangen ta merawelah man banta. Lang adi enggo mehuli kita, reh perbulangen e la mehuli. Enda mungkin 1001 nge me bage, sabap jarang nge kal kuakap adina enggo mehuli ndehari perbulangen e la mehuli bage. Jadi, mulai dari kitalah Moria enda, mulai dari kitalah ndehara enda, uga kita ngergaken perbulangen, uga kita banci saling sihamaten, uga kita banci mempertahanken jabunta e. Sebenarken kita ini kan tiang doa, banyaklah berdoa, doakan perbulangen anak-anak, banyak sabar. Itulah seorang istri, itulah seorang Moria. Banyak sabar, jangan banyak mengeluh. Kenapa? Karena kita selaku nande ingan tertande ngasup ngaloken si guapana pe i tengah-tengah kegeluhenta. E maka jagai kinirsadan perjabun, uga pe buena rintangen, uga pe buena tantangen. Ertoto kita man Tuhan, gelah ngasup kita tetap njagai kinirsadan perjabun. Lit pe persoalen, labo e alasenta guna ngatakenca bercerailah, tapi tidak, kita tetap menjaga keharmonisan, keutuhan rumah tangga. Demi anak, bage pe bagi si perintahken Tuhan. Maka la mejile, la ngenda ate Tuhan kalak si nggit bercerai. Kami percaya kita Moria si megiken Kata Dibata enda kita pasti sanggup guna ngelakokenca. Bagaimanapun suami kita, terima dia apa adanya dan berdoa kepada Tuhan, meminta kekuatan kepada Tuhan, gelah ngasup ngaloken perbulangen ras anak-anak uga litna, janah kita pe selaku Moria, selaku nande, selaku ndehara, tetap ka nge enda harus jadi contoh i bas jabu, gelah banci anggota jabu e pe malem atena i bas kehadirenta i tengah-tengah jabu.